Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya, bân ècarèta'aghi, 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu, ponapa saongghuna Kanjeng Nabi, qala, panèka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. Qala al-faqihu radhiyallahu anhu. Bhender? Sami'tu, ngèdhing kaulâ, abi, dâ' ka bapa' kaulâ. Yahki, nyarèta'aghi pasèra abi, annal anbiya'a. Nyarèta'aghi dâ' ka carèta, annal anbiya'a, dâ' saongghuna bânnya'-bânnya' nabi. Sèra nabi nèka? Alladzina, orèng bânnya', lam yakunu, sè ta' bâdâ pasèra kabbhi alladzina, mursalina, panèka bânnya'-bânnya' sè èotos. Yang dinamakan nabi itu adalah apa, tèra'? Yang dinamakan nabi itu adalah nabi yang bukan utusan. Artinya, kalau utusan, utusan. Kalau nabi, nabi. Dhâddhi, ta' pas kabbhi nèka utusan, bhunten, ya. Dhâddhi, bâdâ sè tugassa nèka nabi malolo, bâdâ sè dhâddhi utusan bân nabi. Sèra buktèna? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nèka adalah nabi sekaligus rasul. Tapi kalau yang lain, ada sebagian yang nabi, nabi malolo. Apa bedanya nabi dengan utusan, Nyai? Kalau nabi itu cukup menerima wahyu dari Allah dan tidak diwajibkan untuk menyebarluaskan kepada orang lain. Artèna, makè ta' madâpa' ka ommat ta' masalah. Ka nabi. Mon utusan, wajib. Wajib madâpa'. Alaihimussalam. Nèka anbiya. Ba'duhum, dhinèng sabâgiyânna kabbhi anbiya. Kanu, panèka bâdâ pasèra kabbhi anbiya. Yarawna, panèka amèmpè pasèra kabbhi anbiya, fil manami, è dâlem tèdung. Dhi' embiyan mon sobung effina, tambâi è adâ'ân manam. Fil manami. Kadhâng bâdâ kètab sè tadâ'. Bânnè kè musannif sè sala. Wa ba'duhum, bân dhinèng sabâgiyânna kabbhi anbiya, kanu, panèka bâdâ pasèra kabbhi anbiya, yasma'una, panèka mèreng pasèra kabbhi anbiya, as-shauta, dâ' ka sowara. Nabi itu sabâgiyân wahyuna bâdâ sè èpadâpa' lèbât mèmpè. Bâdâ sè ta' amèmpè, kèng ngèdhing sowara. Sampèyan mon ngèdhing sowara berarti ollè wahyu. Mon sampèyan ngèdhing sowara malolo, "Hei, hati yang lagi kelam." Amè'na ompamana, ngèdhing sowara malolo tengnga malem, sampèyan ngèdhâ, ta' ngèdhâ, ngèdhâ, ta' ngèdhâ, tèdung, ta' tèdung, mella', ta' mella'. Ta' bâdâ ngèdhing sowara ka sampèyan. "Wahai bidadari surga." Sè lakè', "Wahai pujaan hatiku." Bâjâ amè' ra, ngèdhing sowara nga' ghânèka. Lah, ghânèka bâdâ nabi sabâgiyân sè amèmpè, wahyuna sè èparèngaghi lèbât mèmpè bân Ghustè Allah. Bâdâ sabâgiyân sè ngèdhing sowara. Wa la yarawna, sè ngèdhing sowara, wa la yarawna, bân ta' amèmpè pasèra kabbhi anbiya, syai'an, dâ' ka sèttong-sèttong. Ada sebagian nabi itu yang hanya mendengarkan suara saja, tapi tidak bermimpi sesuatu. Wa kana, bân bâdâ, nabiyyun, pasèra nabi, sèttong nabi. Wa kana nabiyyun. Wa kana, bân bâdâ, nabiyyun, pasèra sèttong nabi. Nabi nèka bânnya'. Yang diutus menjadi nabi itu banyak yang tidak diketahui oleh kita. Yang wajib kita ketahui hanya ada 25 nabi. Itu wajib kita ketahui. Tapi yang tidak wajib banyak. Banyak. Sè toman carèta'aghi bân kaulâ, napa neng Tanbihul Ghafilin, napa neng Idratun Nasihin, kaulâ kaloppaè. Sèttong orèng sè abâ'na apalacur, tapi ternyata bertaubat gara-gara sèttong orèng soleh, sè ka'dimma orèng soleh ghânèka èsarè, san la èsarè, san la dâpa' ètemmo pas sèdhâ, pas akabin bân tarètanna orèng soleh ghânèka, akhirnya na'-ana'na orèng binè' ghânèka bân orèng soleh, tarètanna orèng soleh ghânèka dhâddhi nabi. Jadi nabi itu banyak, bukan hanya 25 itu, banyak yang tidak kita ketahui. Sè wajib èkaonèngè, ghi saghâmè'. Hum Adamun. Lutun wa Is. Itu nabi. Coba mon sè laèn embiyan carètana kan paham kabbhi, tapè mon dâpa' ka Nabi Yasa, masa onèng dâ' carètana Nabi Yasa dâ'. Mon embiyan terro onènga carèta-carèta nabi-nabi yang 25 itu yang wajib kita ketahui, belilah kitab Hikayatul Anbiya, ada di situ. Jadi nabi-nabi mulai dari Adam, Idris, sampai kabbhi sampai Nabi Muhammad itu ada di situ. Dhâddhi sèttong nabi pada waktu itu, wa kana nabiyyun minal anbiya'i, dâri bânnya'-bânnya' nabi. Mimman panèka sabâgiyân dâri orèng, yara, sè amèmpè pasèra man fil manami, è dâlem tèdung. Artèna nabi, ada satu nabi, kan marè terrangaghi ghi' bhuru, nabi bân utusan nèka, nabi nèka narèma wahyu dâri Allah, bâdâ sè lèbât mèmpè, bâdâ sè lèbât ngèdhing sowara malolo tapè ta' amèmpè. Sèttong nabi bâkto kènto amèmpè. Ro'a, amèmpè pasèra nabi, dzata lailatin, è sèttong malem, fil manami, è dâlem tèdung. Dhâddhi nabi nèka amèmpè è dâlem sèttong malem, amèmpè qila èdhâbuwâghi lahu dâ' ka nabi è dâlem mèmpèna. È dâlem mèmpèna èdhâbuwâghi, "Idza asbahta." Èdhâbuwâghi ponapa lafat, "Idza asbahta," tatkalana manjheng bulâ sampèyan. Nah, mangkèn nèya. Sampèyan jâgâ dâri tèdungnga sabellum sobbhu ghi' bhuru, samarèna sobbhu-sobbhu sampèyan abhâjâng, samarèna sobbhu marèna nèka nyamana manjheng bulâ. "Idza asbahta," tatkalana manjheng bulâ sampèyan, "fa awwalu syai'in," maka dhinèng awwalla sèttong-sèttong, "yastaqbiluka," panèka ngadhep ponapa syai' dâ' ka sampèyan, "faqulhu," maka ngakana sampèyan dâ' ka syai'. Lagghu', sampèyan mon pon jâgâ ghu-lagghu, napa sè paddhâng, sè bâdâ è adâ'na sampèyan, kakan. Bâdâ neng è sowara ghânèka. Lagghu' mon bâ'na jâgâ, apa sè bâdâ è adâ'na bâ'na, kakan. Kasarra. Wasani, dhâbuna sowara ghânèka, wasani bân dhinèng sè nomer duwâ', uktumhu, nyerreppa bâ'na dâ' ka syai'. Marè dâ' iyâ, bâ'na apa sè bâdâ è adâ'na bâ'na, kakan bân bâ'na, marè dâ' iyâ, bâ'na mon katemmo apa polè, errep. Mon katemmo bân syai' polè, errep. Wasalisu, bân dhinèng sè nomer tello', aqbilhu. Ngadhebbhâ sampèyan dâ' ka syai'. Bâ'na katemmo bân apapun samarèna jârèya, adhebbhi. Jhâ' mundur. Tello', pon. Warrabi'u, bân dhinèng sè nomer empa', la tu'tihi. Kèlo, kèlo, kèlo. Ini masih lopot. Ta' patè paddhâng. Sin. La tu'ayyishu. Nah, jhâ' rèng ta' paddhâng, jhâ' makè kacamataan nèka bâng-rabâng. La tu'ayyishu, jhâ' pegghâ' pangarebbhân bâ'na dâ' ka syai'. Jhâ' putus asa bâ'na dâ' ka syai'. Wal khamisu, bân dhinèng sè nomer lèma'. Ihrib, buru bâ'na, minhu, dâri syai'. Sè nomer lèma', buru bâ'na. Jhâ' adhebbhi, jhâ' buru. Ghânèka sadhâjâ pon èparèngaghi onèng è dâlem sowara, artèna bâ'na è dâlem tèdungnga, tapè ngèdhing sowara malolo, tapè ta' mèmpè. Kan sanèka ghellâ' èterrangaghi. È dâlem tèdung bâdâ sè amèmpè, tapè ta' ngèdhing sowara. Samangkèn ngèdhing sowara malolo, tapè ta' amèmpè Nabbhi nèka. Akhèrra, sella manjheng ghu-lagghu, bâ'na apa sè bâdâ è adâ'na bâ'na kakan. Marè dâ' iyâ, mon bâ'na nemmo apa bhâi, errep. Marè dâ' iyâ, bâ'na katemmo bân apa bhâi, adhebbhi. Marè dâ' iyâ, bâ'na katemmo bân apa bhâi, jhâ' pegghâ' pangarebbhân. Sè nomer lèma', mon bâ'na katemmo bân apa bhâi, buru bâ'na. Falamma asbaha, maka samangsana manjheng ghu-lagghu pasèra Nabbhi. Awwalu syai'in, dhinèng awwalla sèttong-sèttong. La ya'muruni. Ya Allah, ma' tello cat ka. Awwalu syai'in, dhinèng awwalla sèttong-sèttong, istaqbalahu, panèka madhep ponapa syai' dâ' ka Nabbhi, jabalun ponapa, istaqbalahu, panèka madhep dâ' ka Nabbhi, bâdâ budi fa'ilah, jabalun ponapa ghunong, aswadu sè celleng, azimun tor rajâ. Sella manjheng ghu-lagghu karna èpakon wahyu pertama malemma èpakon apa sè bâdâ è adâ'na bâ'na kakan, maka ghân mella', ghân ghu-lagghu, ghân kalowar dâri romana pas ngadhep ka sèttong ghunong. Ghunong sè rajâ, sè celleng. Jabalun aswadu azimun. Karna la bâdâ sè bâdâ è adâ'na arèya bânnè kakanan, ghunong. Akhirnya fawaqafa, maka neng-enneng pasèra Nabi. Wa tahayyara, bân bingong pasèra Nabi. Akhirnya bingong, padâ remma rèya. Malem ko èparènta pakon kakan. Mon bâdâ apa sè bâdâ è adâ'na bâ'na bân katemmo bân apa'a bhâi ghun ghu-lagghu bâ'na kakan. Ternyata engko' kalowar katemmo bân ghunong. Ghunong rajâ celleng. Dâremma sè ngompa'a? Bayangkan, bân biyân. Dâremma sè ngompa'a? Akhirnya pas neng-enneng bingong. Nah, mangkana sè koca' tahayyur nèka kan sanèka jâ. Mangkana mon bâdâ binè', rèng binè' sè ngoca' tahayyur kan iku. Rèng binè' bingong, bingong arèya apa haid, apa arèya panyakèt. Karo mutahayyir, mutahayyirah. Orèng binè' sè èbingongngaghi kalabân kabâdâ'ânna. Arèya ko' haid, apa tapè haid engko' la lebbi satengnga bulân, apa arèya engko' panyakèt, dhâggi' engko' soccè polè du arè, haid polè, kan bâdâ kadhâng na'-kana' sè hati-hati. Kalian kalau ada yang seperti itu, cepet-cepet periksa. Dhuli-dhuli periksa. Jangan diam saja, karena penyakit itu sekarang timbulnya bermacam-macam dari makanan-makanan. Utamana jhâ' patè ngakanan sè instan-instan. Yang berbahaya jangan. Ya ollè, kor jhâ' bân arè. Bân arè, oh, capo' kanker. Apa, kantong kering. Arè la mellè malolo bân arè. Umpamana mellè kakanan man-nyaman bân arè. Kakanan sè man-nyaman, mellè fried chicken, mellè pizza, mellè hotdog, burger. Sè ghellâ' ra. Bân arè ngakan ghi. Aghâbâyân kanker. Kantong kering. Oke, sè lakè' iyâ. Aroko' bân, pas aroko' sè lang-larang. Uh, kanker. Èssè rokon. Si, 50.000. Ghulâ taona kèyaè sangoèna orèng. Teppa' pangajiân bân sèttong tuan rumah, teppa' kalabâ' tuan rumah. Pas èparèngè roko' èssè. Nè'-kènè'. Rèken 50.000. 48. Pokok 50 apa? Èkaroko', can, duh, nyaman, roko'. Wuh, pon, Mbah, kebiyen kanker. Mata kanker, apa kantong kering adâ' sakalè. Yo, 50.000 sesrototan. Wuh. Iyâ, ta' rèng mon Pa' Dewan roko' èssè ta' masalah. Mon dewan dapur ka' bâ'-abâ' rèya. Dâ' remma sè ngompa' engko'. Bingung, pas. San la bingung, marè sanèka, wa qala bân ngoca' pasèra Nabi. Agumam, apa ya? Bergumam dengan dirinya sendiri. Artinya bânta' ka bân dhibi'. Ngoca' pas Nabi ghânèka. Amaroni makon dâ' ka kaulâ, Rabbi, pasèra Pangèran kaulâ, an akula dâ' kodhu ngakan kaulâ, hadza dâ' ka panèka. Kaulâ malem èpakon bân Ghustè Allah lèbât sowara sè dâteng ka mèmpè kaulâ. Kaulâ èpakon ngakan napa sè bâdâ è adâ'na kaulâ. È adâ'na kaulâ makèn ghunong. Dâremma sè ngakana nèka ghunong. Akhirnya pas tsumma raja'a, maka karè-karè abâli pasèra Nabi ila nafsihi, dâ' ka abâ'na Nabi. Artinya kèr-mèkkèr, pas. Èpèkkèr abâli polè, iyâ, iyâ, jhâ' rèya pakona. Padâ bân pasa, jhâ'. Pasa sabulân, è bulân Ramadan. Jhâ' rèng pakonan. Mon ghi' ta' èjhâlânin, wallahi cè' sengkan. San la èjhâlânin sakalè samènggu, ta' èghâressa. Nèka ibadah. Ta' èjhâlânin sakalè samènggu, ta' èghâressa. Dâ' remma kaulâ nèka, akhirnya kèr-mèkkèr pas abâli polè dâ' ka bahwasanya itu adalah pakonan, wa qala bân ngoca' pasèra Nabi, "Inna Rabbi, saongghuna pasèra Pangèran kaulâ, la ya'muruni, panèka ta' makon pasèra Rabbi dâ' ka kaulâ, bima kalabân bhârâng, "La utiqu," sè ta' kellar kaulâ. "La utiqu," sè ta' kellar kaulâ. Jhâ' Ghustè Allah ta' kèra aberri' ka kaulâ, kaulâ mon ta' mampu. Ada sampèyan satu contoh, apa musibah, entah kehilangan orang-orang terkasih atau tercinta, meninggal dunia umpamana. Dâremma polè abâ' ta' mampu pajhât. Ajhâlânnaghi abâ' rassana mon èpèkkèr enga' ta' mampu, tapè mon èadhebbhi, fa insyaallah, karena Allah tidak akan memberikan cobaan atau ujian kepada hambanya di luar kemampuan hambanya. Kaulâ lambâ' partama èdina bân abâ', "Ya Allah, dâremma engko'? Dâremma sè ngadhebbhâna? Dâremma sè mau melaksanakan tanggung jawab ini bagaimana?" Ta' mampu mon èpèkkèr, ya. Tapè karena nèka cè' pon la takdir kaulâ dâri Ghustè Allah, ya sudah, saya jalani. Kaulâ lambâ' toman mator ka abâ', jhâ'. Wallahi nè. Ajunan ambu jhâ' lako abângon. Ghi mèn abâ' abângon mosolla nèka, abângon aula, pas abâdhi congkop, pas sanèka. Dhâddhi abângon polè, abângon polè, terros abângon. Kaulâ mator, ambu ajunan jhâ' lako abângon. Arapa? Wuh, bilâ sè mèccè' ghi mon dhi' pèssè abdhina, mon ta' andi'. Iyâ, ma' nè'-kènè' atè, bân. Jhâ' Ghustè Allah sè berri'. Mènta ka Ghustè Allah. Duh, ta' buruwân jhâ' sakèng mon èpèkkèr abângon, abângon, abângon malolo nè. Bâdâ sèttong orèng rè-bâri tamoy, polana kaulâ bângon aula, marghâ saola. Pas kaulâ ghi' ta' dhuli kalowar ka tamoy, ana' kaulâ sè nemmonè, pas ca'na tamoy ghânèka. Ollè bantuan dâri pamarènta, Nyai, ghânèka. Pamarènta kamma? Ollè bantuan dana, ta'? Sobung ummi dhibi'. Ètarèma ollè bantuan? Enjâ'. Anèka mon èangghârraghi, ca' bântokangnga, kalau dianggarkan, diuangkan itu, nèka ngabi'in 80 juta. Anèka, bân sè bessè bân kabbhi. Tapè alhamdulillah, bessèna ta' mellè. Ongkos spandekka sè mellè, ongkos tokangnga sè majâr, keramikka bâdâ sabâgiyân, mangkana ta' padâ keramikka ghânèka, sabâgiyân bâdâ èberri', sabâgiyân mellè, karna mellè la ta' padâ. Abâ ghânèka 80 juta, mon abâdâ. Tapè jhâ' rèng Ghustè Allah aparèng rejekkè ka kaulâ lèbât nèka. Nah, mana nga' bâri' bâdâ angèn, santa' angènna. Ta' kèna lakè' ta' tao tèdung. Waduh, masyaallah, kaulâ kabâsaghi, kaulâ neng-enneng nekket tanang kalabâng, teger ta' gressa mangkèn nèng abnyel kabbhi. Dârina tako' ngabâsaghi teppa' bâdâ tamoy, ya, dâ' Nurul. Teppa' mènta nyamana ana'na binèna rembi'. Mènta nyo'ona nyama abdhina, iyâ teppa'na moy-tamoyan pas bâdâ angèn santa' ngabâs. Abuh, adhu as bisa ngawang kabbhi kotha'an. Kotha'an na' kèna binè duwâ'ân bhululong. Ghulâ ngosso dâdâ, la marè abângon dâteng polè. Abângona polè. Bâ'na tadâ' as bisa duwâ'ân ngalolo. Nyarè na'-kana', adhu na'-kana' sakalè. Roba decil-bocil, roh. Arèya la ta' ngajhi, rè, palèng tèdung, anu, sakè'. Dia masih gemoy. Hah? Iyâ, jhâ' lagghu bâri' la. Ètarèma libur kalebur, ojhân. Adâ' gemoy tèdung, aro ta' sapa ro tèdung ro la. Èdhing gemoy jâ biyasa toju'. Jârèya. Lo, congkottaghi ra. Dâ'emma Badrus, Badrus dâ'emma. Sakè' kèya. Oh, bâ'na soro neng yadâ' ngallè ka budi. Oh, tandhâ èkè manin tomorè. Dhâddhi pas kèr-mèkkèr ka abâ'na dhibi', jhâ' engko' èpakon ngompa' ghunong. Tapè Allah ta' kèra makon ka engko', mon ta' kè engko' ta' mampu. Artèna mon embiyan pajhât la karè parèngè ujian, musibah atau apapun itu, berarti kalian sudah mampu itu. Akhirnya, karena pon mantep dâ' ka pakonan Ghustè Allah, falamma azama, maka samangsana nyejjhâ pasèra Nabi, ala aklihi, ing atase ngakan jabal, ing atase adhâ'âr jabal, wa hamida bân ngalem, dimma jârèya? Wa masya bân ajhâlân. Ya Allah, mana kok taloncat malolo ka bâbâ. Wa masya bân ajhâlân pasèra Nabi ilaihi dâ' ka jabal, liya'kulahu, karna sopajâ ngakan pasèra Nabi dâ' ka jabal. Akhirnya mantep pas, "Bismillah, engko' mon èpakon ngakan ghunong bân Ghustè Allah, Allah ta' kèra aberri', mon ta' kèng pajhât lakar Allah tao jhâ' engko' mampu, mangkat engko' èkakana ghunong." Akhirnya mangkat. San la dâpa', falamma dana, maka samangsana semma' pasana Nabi minhu dari jabal, saghura, maka kènè' ponapa jabal. Saghura, maka kènè' dzalikal jabalu, ponapa ka'dissa' ghunong. Akhirnya san la èentarè pas kènè' ghunong nèka. Mon jhâ' bâdâ dâri jhâu rajâ rassana. Èbâsaghi bân Nabbhi nèka ta' mampu masè ngompa, tapè dhing èentarè sakalè pas kènè'. Ya Allah. Anèka sangat bânnya' hikmana dhâbuna. Nèka bânnya'. Empèyan mon pèkkèrra lowas, ghânèka nèka bhâi empèyan pondhughâ. Napa sè ècarèta'aghi bân Kè Musannif nèka empèyan pondhughâ. Nèka adalah ghunong sè rajâ nèka adalah kemarahan. Seddhi bâdâ è bâbâ katerrangan. Abâ' ngoso' ka orèng. Seddhi ka orèng, tapè mon èjhâlâni sakalè dhi-budhina sobung, èlang. Manis dhi-budhina. Abâ' èkoca'è bân orèng. Arassa berro' kopèng panas rassa. Tapi ketika dijalani, ketika kita alos, cellep, ngadhebbhin, maka manis rasa. Sama halnya dengan ujian. Ujian kalau masih belum dijalani, rasa berrâ' rasa. Kan bâdâ mangkèn na'-kana' sè ta' abâli kèng karna ca'an polana è sakola'an èuji. Duh, la ta' abâli. Iyâ la ta' osa, ta' osa noro' ujian. Polana è pondhuk, bâdâ can sè ta' abâli, polana è pondhuk berrâ' ghâllu. Apana sè berrâ' ghâllu? Èpanyongkol bâto, ta? Enten, lu, bâdâ sè èpanyongkol bâto. Enten pola na'-kana' lakè' bân kaulâ bân arè bâdâ sè èpanyongkol bâto, èpanyongkol kaju bâdâ. Berrâ', ta' abâli berrâ'. Ya, torè terserah. Lah, nèka pas nandheng la semma', pas kènè', saghura dzalikal jabalu. Falamma intaha, maka samangsana lastarè, totok pasèra Nabbhi, ilaihi, dâpa' pon, ilaihi dâ' ka jabal, wajadahu, maka nemmo pasèra Nabbhi dâ' ka jabal, luqmatan dâ' ka saompa'an. San la jân semma', jân semma', jân kènè', san la dâpa'. Karè nè' kènè'. Kènè'. Pas karè saompa'an. Luqmatan dâ' ka saompa'an, ahla. Lebbi manis. Minal asali, èkatèmbhâng maddhu. Fa akalahu, maka adhâ'âr pasèra Nabbhi dâ' ka jabal. Wa hamida bân ngalem pasèra Nabbhi Allah dâ' ka Allah, Allah Ta'ala dâ' ka Allah Ta'ala. Wa hamida Allah Ta'ala, wa hamida bân ngalem pasèra Nabbhi Allah Ta'ala dâ' ka Allah Ta'ala. San la èompa', jhâ' la karè saompa'an, karè nè'-kènè', maka pas èompa', pas ngalem dâ' ka Allah, alhamdulillah. Padâ bân kaulâ bân sampèyan. Ketika kita menghadapi suatu masalah, suatu ujian, suatu musibah, rassana berrâ' mon èpèkkèr, tapè dhing èjhâlâni sakalè, maka ujian ghânèka akan manis di akhirnya karena pasti ada hikmah di balik ujian yang diberikan oleh Allah. Pasti. Pasti. Wuh, iyâ mon amèkkèr ujian, sèra sè endâ'. Ngadhebbhi ujian, jhâ' rèng odi' nèka bhânar ujianna, jhâ'. Dhâng-kadhâng ujianna nèka ta' sesuai kalabân mata pelajaran sè èuji. Bângki, kaulâ bân sampèyan odi' bhânar, itu ujiannya terkadang di luar pelajaran yang kita pelajari. Macem-macem ujian. Makanya kita harus tetap menghadapinya, kita pasrahkan semuanya kepada Allah, karena Allah tidak akan memberikan ujian atau musibah entah bentuk apapun kepada manusianya, kalau Allah aromasa pajhât lakar abâ'na nèka Manossana ta' mampu, ta' kèra èberri'. Kèng mon mampu, maka Allah akan memberinya. Pajhât lè' ghâressa mampu, abâ'. Dhâddhi abâ' pon dipasanèka pasengan sedikit. Duh, la, la, ta' nèng terrossaghi bit-abit ghâllu, wa madha bân kalèbât pasèra Nabi, fastaqbalahu, maka ngadhep dâ' ka Nabi, tostun ponapa basqom. Marè ngompa' ghunong, sè rajâ pas dhâddhi kènè', pasan la kalowar, pas katemmo bân basqom. Tahu basqom? Basqom itu tempatnya bermacam-macam makanan. Basqom èssè'è bakso, nyaman. Basqom èssè'è es buah, nyaman. Kèng mon basqom èssè'è kemmè, ta' nyaman. Nèka pas katemmo bân basqom. Marè sanèka, basqom ghânèka min dhahabin, dâri emmas. Wa qala, bân ngoca' pasèra Nabi, "Umirtu, èpakon kaulâ, bi an aktuma." Bi an aktuma, kalabân kodhu, bi an aktumahu, kalabân kodhu nyimpen kaulâ dâ' ka tistun. Kaulâ èpakon sè nomer duwâ', mon katemmo napa bhâi, kaulâ mon nemmo napa bhâi, èpakon errep. Fahafaro, maka ngalè pasèra Nabi. Bi'ron, dâ' ka somor, fil ardi, è dâlem bhumè. Karna parènta dâri Ghustè Allah èpakon errep, maka basqom ghânèka èngalèyaghi tana. Èngalèyaghi somor, iyâ, èpadâlem maksodda, bânnè somor-somor pas èpadâlem, ngalè pas èpadâlem, karna èpakon errep parèntana. Wa dafanahu, bân abendem pasèra, bân mendem. Berarti napa nyamana mon masa Madhurâ? Ghi mendem ghânèka pon. Wa dafanahu, bân abendem pasèra Nabi dâ' ka tistun, fiha, è dâlem ard. Wa madha, bân kalèbât ponapa, wa madha, bân kalèbât pasèra Nabi. Akhirnya, karna èpakon bendem, mon nemmo sesuatu sè nomer duwâ', mangkana pas nemmo baskom dâri emmas, pas èbendem ongghu, èngalèyaghi tana. Tapè mon teppa' kalowar Datus Soleha, li-kalèyan neng è budiyân, pas nemmo baskom dâri emmas, burung sè èbendem, èjhuwâl la èkabelli Pajero. Ma' nyarè ta' nompa' Pajero. Ongghuwân. Mon Wardatus Soleha. Tapè nèka jhâ' pon, Nabi sè èparènta bân Ghustè Allah mon nemmo, pakon errep. Akhirnya pas èngalèyaghi, èrrep. Sabâ' ka dâlem tana. Tapè salla marè èrrep, marè èbendem. Waltafata, bân atolè pasèra Nabi, faidzan, maka nalèkana panèka, at-tistu, dhinèng baskom, fauqal ardi, panèka bâdâ è attassa bhumè. Marè bendem, pas mangkat sanèka, ajhâlân, salla atolè, baskom nèka pon bâdâ è attassa bhumè, bâdâ è attassa tana polè. Padahal ghellâ' la marè bendem. Ma' dhing ètolè pas nan ghi' bâdâ polè baskom emmas rèya. La bâdâ neng è attas tana. Padahal ghellâ' èbendem bân Nabi. Akhirnya faraja'a, maka abâli pasèra Nabi. Marrataini, duwâ' kalè, au salasan, otabâ tello' kalè. Akhirnya èkala' polè, èbendem polè baskom, jâ. Sanna mangkata polè, jhâ' ngèngghâ, atolè polè, bâdâ è attas polè. Sampè' tello kalè ngakan. Wa huwa, bân dhinèng Nabi, yadfanuhu, panèka abendem pasèra Nabi, dâ' ka tistun, fiha, è dâlem ard. Akhirnya pakon èbâli'i polè, èbendem polè, sanna ngèngghâ polè, ètolè polè, bâdâ è attas polè. Napa ghi ma' sanèka ghi? Nèka bâbâ katerranganna. Nèka ta' dâpa' ghi lagghuna palèng. Nèka bâbâ katerranganna kabhâghusân nèka sanèka. Mon bi' andi' kabhâghusân, ta' osa upload, ta' osa share. Ta' osa patao ka orèng, sempen, pagghun èpatao bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empèyan mon Empèyan jhât atèngka mapan, andi' kabhâghusân sè èkalako, empèyan andi' kabhâghusân sè pajhât lakar dhâddhi sennengnga kalakowanna sampèyan, ta' osa patao ka orèng. Èsempen bân sampèyan, meskipun disimpan, pagghun èpatao bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon kajhubâ'ân, ca, can ghulâ bâri' sè èterrangngaghi orèng sè matè'è tarètanna tèngghâr tello'an, sepintar-pintarnya menyimpan bangkai, pagghun ètemmo, sè la 4 taon, padahal la 4 taon la. 4 taon, ghi' pagghun ètemmo. Nèka mon kajhubâ'ân, mangkana mon orèng atèngka jhubâ', rogi dhibi'. Karena pagghun èkataowè orèng bânnya', meskipun rahasianya sudah rapat. Rapet pon, cè' rapet, ta. Adâ' orèng tao, pagghun akan diketahui oleh orang banyak. Pasti. Mangkana ghulâ titip pesen, ya udah padâ anasehat, ka abâ' dhibi' anasehat, ka sampèyan jhughân ghulâ anasehat, otamana ka abâ' dhibi', jaga sikap, pokok jhâ' sampè' atèngka jhubâ', karena abâ' dhibi' sè rogi. Pagghun tao orèng, ca, ompamana ghi Wardatus Salehah, saporana bhâi, Wardatus Salehah, tokang morok nga' nèka ompamana. Èpatao lèbât media sosial, èpatao lèbât radio diana, sampè' man-ka'emman ngèdhing. Tapè tèngkana ghulâ jhubâ', meskipun è adhebbhâ sampèyan, sampèyan kabbhi mapan, tapi satu ketika pasti akan terbuka kejelekan saya. Pasti. Mangkana ghulâ ajâgâ, tako'-tako' sanèka. San la abâ' atèngka jhubâ'. Mon abâ' pas èkataowè tèngka jhubâ'na abâ' bân orèng, bârâmma coba? Kan pas tompol colo' tokang malaè orèng. Malaè empèyan, ta' ètoro' bân empèyan. Bâh, nyai ro ma' malaè ko' dâ' iyâ bân dâ' iyâ. Bâh, nyai ro dâ' remma nyorong ko' jâgâ sobbhu, tapè nyai dhibi' alèngker. Ayo, jâgâ, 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 sobbhu, jâgâ. Marè sanèka, ompamana, kaulâ tèdung polè. Nyaman. Tapi ndak. Ndak usah dikasih tahu, sudah. Kita berbuat kebaikan apapun saja, ndak usah dikasih tahu. Jhâ' sampè' empèyan matao ka orèng. Sholawatan dulu, guys. Selfie. Ayo, guys, ada sholawatan, guys. Merapat, guys. Cari pahala dulu, guys. Sih, tako' tadâ' rèng taè, tadâ', tako' tadâ' rèng tao. Ulopot la. Jadi, pakai irep, irep pas pagghun baskom nèka keluar polè. Irep, irep pagghun keluar polè. Padâ bân kaulâ bân sampèyan. Mon alako kabhâghusân, irep kabhâghusân, tapè pagghun èpatao bân Ghustè Allah, èparèngaghi onèng ka orèng bânnya', ma'lè orèng bânnya', bânnya' sè nèro. Qala inni fa'altu ma umirtu bihi fadhhab. Ta' marè ghi' lanjhâng. Ghi' ta' marè nèka ghi' karè, insyaallah, mon lagghu' èpamarè saarè, mènta ngajhi duwâ' kè, lagghu' arè Sennèn, Salasa. Mon Idul Adha arè Jum'at, berarti hari Tarwiyah nèka arè Rebbhu, hari Arafah hari Kamis. Mangkèn berarti tangghâl, Lah, tangghâl 5 lah. La bolè-bolè kadhu. Tangghâl 5 Idul Adha. Sè apasa ollè 5 arè, du'aaghi pesantren, mandhâr dhâddhiyâ pesantren sè mubarakah. Bismillahirrahmanirrahim. Dhiyâ toron kadâ', dhiyâ. Nyai kadhibi'ân rowa, dhiyâ, coma. Ro toron kadâ'. Dimma, dah? Dimma rèya? Duh, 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 duh. Wal muba'adu. Wal a'ma. Faslun fi, bhender. Faslun fi ba'dis sunani al muta'alliqati bil jama'ati. Faslun panèka sèttong fasal, fi ba'dis sunani, è dhâlem nerrangngaghi sabâgiyânna bânnya'-bânnya' sunnat, al muta'alliqati sè aghumantong bil jama'ati kalabân berjamaah. Dhâddhi artèna sunnat nèka èlakonè ketika kita sholat berjamaah. Kalau kita sholat sendirian, maka tidak sunnah. Yustahabbu èsonnattaghi li muridil jama'ati, è ka'dinto orèng sè ngarebbhaghi berjamaah, ghairil muqimi, laènna sè amukim, jâgâ, alla, jâgâ, can sonnat, alla yaquma, ponapa kodhu ta' jâgâ pasèra orèng, illa ba'da faraghil iqamati, angèng samarèna rampongnga iqamah. Sampèyan mon ama'moma, pas bâdâ sè aiqamah, marè adzan kan aiqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Buru ma'mumma jhughâ kabbhi. Imam nyè, imam qad qamatis shalah jâgâ kok. Justru kadang imam jâgâ dâri awal, karena imam ghi' buru dâteng. Karena tugasnya imam nèka dâteng samarèna ma'mum akompol. Paham? Bânnè ghi'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ya, iko malah kena, ya. Pakai teddu. Dâri nu khusus ya wirid. Kaulâ ghi' buru kan bâdâ jâgâl ngaterraghi jhuko', ngabâsaghi na'-kana' santrè, bâdâ sabâgiyân sè la jâgâ bâdâ langghâr, bâdâ sabâgiyân sè ghi' entar ka jeddhing, bâdâ sè la adzan, lo ghi' entar ka madrasah. Dâmma ajâ la adzan. Oh, aro dâri la cakang ra bâli tello kalè ka madrasah. Ngatammaghi. Jeddhing dhibi' apa tadâ' aèng neng è dâlem. Mesti entar ka madrasah. Ajâriyâ, Bu, bilâ dâpa' ka romana sennengngan kan dhi' tatangghâ tèbâng dhi' dhibi'. Tidak mensyukuri nikmat yang ada pada diri sendiri. Paror lebur senneng entar ka rumput tetangga. Karena dilihat rumput tetangga lebih hijau warnanya. Dhi' dhibi' kèk-rèkèk ta' temmo karo'na. Oh, mon kaulâ enḍâ'. Kalau saya bersyukur dengan apa yang saya miliki sendiri, ongghuwân asokkor, alhamdulillah. Nyamanan dhi' dhibi' tèbâng dhi' orèng. Dhi' orèng makè mapan jâ ta' nyaman. Mungkin apa bhâi kaulâ orèng laèn dhi' Alphard. Nyamanan dhi' kaulâ bâ' jhubâ' Panther. Salapan enḍâ' bunter. Ya Allah. Ada singkatanna Panther bân mon tao. Wal, dimma la? Duh, la. Dhâddhi marè iqamah jâgâ pas. In kana lamonna bâdâ pasèra orèng, yaqdiru panèka kellar pasèra orèng alal qiyam ing attasè manjheng, bisur'atin kalabân dhuliyân. Sènga', dhuliyân lho. Kan marè sè iqamah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Jâgâ pas. Jâgâ et-pelle'etan. Enga'-lenga'an, it, marè sapa sè neng è adâ', it? It, adâ' sè neng è adâ', ro. Engko' marè nèko. Padahal sè neng è adâ' ghânjhâr nanya' bânnya'an. Sè budi palèng budi dhibi' ollè 100, sè è adâ' ollè 1000. Mbah, wah kabbhi neng è budi. Enjâ' ta' nyanu kok, ta' budi nyai. Sè è adâ' palèng bânnya', wah. Oh, sè èsobbu' è adâ', sè ghi' nyar-anyar, oh, sobbu' è adâ'. È adâ', Bang. Bang, la sennang aè sobbu' è adâ', kèna sè nyar-anyar. Sè neng è budina imam nèka, sè bisa aghântè imam. Bânnè sè ta' tao pa-apa sè sobbu' è adâ'. Anu, malè ta' ghâjâ, èko alasanna. Ta' bisa. Nèka hokom. Dhâddhi Berarti bisur'atin bihaitsu yudriku kalabân sakèrana jhâpo' pasèra orèng fadilata takbiratil ihrami, dâ' ka kaotama'anna takbiratul ihram. Anapa ma' langsung jâgâ marèna bâdâ sè iqomah, ma' ollè ngaollè fadilana, kaotama'anna takbir imam. Imam ghulâ takbir, "Allahu Akbar." Sampèyan mon noro' bunte' pas samarèna ghânèka, "Allahu Akbar." Ghânjhârân rajâ. Bânnè kèya bânta. Sabârâng ghi' sè kabânta. Sè jâtèna sè. La. Lakon sèra? Lakè' acan binè. Ngèdhing kopèng. Jâgâ mangkana bânnè koca'è. Lakona sèra? Lakè' anè kowa. Torè nyaot mbiyan. Lakona sèra? Binè'an, iyâ, Cèt. Aduh, lesso. Ta' bâr-sabbhâr dhibu nyai samaput, pon. Wa illa bân lamon ta', lamonna ta' yaqdiru 'alal qiyami, ta' kellar è ngatasè manjheng, qama, maka manjheng pasèra orèng, qabla dzalika samarèna ka'dissa' farad. Mon embiyan bermasalah dengan lutut, capo' asam urat, ta' dhuli bisa jâgâ, maka jhâ' adhânte' iqamah, sebelum iqamah jâgâ kaadâ', karna ghi' ngetter. Nyarè. Alhamdulillah, ya Allah, tersehat kabbhi. Dhâddhi, mon embiyan jâ-ngajâ manjhengnga, sakèrana ghi' manjheng ta' dhuli sèpa' bân teppa', manjhengnga sebelum iqamah. Kita iqamah manjheng kaadâ' pon embiyan. Ya, sapa tahu nih, ghi-ringghi. Bâgi kan? Coba nèka sè marè ngajhi, sè marè ngajhi nèka. Anèka kadhâng, yo, jâgâ. Teng bâdâ sè ghi-ringghi. Ajâgâ ta' dhuli, napa manjheng ajhâlân ta' dhuli teppa' terro, karna ghi-ringghi, lho. Mangkana mon ghi-ringghi sampèyan, sebelum iqamah manjheng kaadâ' malè èlang ghi-ringghingnga. Sanèka, lho. Nèka padâ ngaollè, padâ ghânjhârânna padâ. Nèka sonnat, kan? Oh, ètarèma è dhân-bâdân kok. Sonnat. Shallu ala Nabi Muhammad. Bihaitsu yudrikuha, kalabân sakèrana nyapo' pasèra man dâ' ka fadilah, fadilata takbiratil ihram. Otabâ sakèrana jhâpo' dâ' ka takbiratul ihram, mangkana kodhu jhâ' ghi' in-mainan, usahakan kita menututi imam dari awal, karena fadilahnya besar sekali. Wa man bân pasèra orèng dakhala sè maso' pasèra man fi halil iqamati è dhâlem tèngkana iqamah, aw qad qarubat, otabâ bân ongghu-ongghu semma'. Ponapa iqamah? Bihaitsu law shalla, lamon, kalabân sakèrana lamonna abhâjâng pasèra man, at-tahiyyata dâ' ka sholat tahiyatal masjid. Fa innahu, maka saongghuna, oh, fatahu, ya Allah. Etta' ghânèka ca' bânnè nun. Mon dhi' embiyan bâdâ nun, tambâi titik sèttong, kor jhâ' jâ-rajâ titi'en, mata enga' matana dajjal. Dajjal. Bâri' titik, fatahu, maka eppot dâ' ka man, fadlut takbirati, ponapa kaotama'anna takbir, ma'al imami, sartana imam. Lamon embiyan maso' teppa'an tahiyat, teppa'an, napa nyamana, iqamah, pas embiyan ghi' abhâjâng tahiyatal masjid, maka embiyan ta' jhâpo' ka takbir pertamana imam. Maka embiyan ta' ngaollè ka fadilana. Dârma nyai carana? Mon abdhina maso' ka dâlem masjid, mau berjamaah, ternyata ampon iqamah, ghi' abhâjâng kaadâ', noro' bunte' ghâllu ka imam. Sallam arè sampèyan, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Maka embiyan boleh melaksanakan sholat tahiyatal masjid. Boleh kalau di masjid. Mon embiyan ta' neng masjid, ta' osa. Bhâjâng sunnah. Sunnah qobliyah atau ba'diyah? Ma'al imami, sartana imam, istamarra. Maka tettep pasèremman, qa'iman hale manjheng. Wala yajlisu bân ta' toju' pasèremman, wala yusalli bân ta' asolat pasèremman. Dhâddhi manjheng pon, adântè'. Pon maso' embiyan ta' asolat tahiyatul masjid, tapè adântè' berjamaah sè bhâdhi èlaksana'aghi, ya sudah berdiri, tidak sholat, tidak duduk. Kan bânnya' orèng sè nèka, Cak, mon Jum'at ghi, torè kanca lakè'. Mon Jum'at kan kadhâng orèng dâpa' kassa' pon adzan. Kadhâng orèng kan ta' toju', kèng ta' abhâjâng sholat tahiyatul masjid. Èngghi. Jheng-manjheng, itu bagus. Bagaimana sholat tahiyatul masjidnya, Nyai? Ya setelah itu. Setelah sholat fardu atau sholat Jumat yang dilaksanakan. Boleh? Boleh. Maka embiyan mon terro abhâjângnga langsung maso' ka masjid, langsung tahiyatul masjid dari awal, jhâ' di-mudi. Dhâddhi embiyan manjheng ketika iqamah sudah dilantunkan, setelah iqamah itu dilafalkan oleh sè iqamah, sè adzan bân sè iqamah, maka embiyan mon dhuli-dhuli manjheng, ghânèka embiyan ngaollè fadilana berjamaah bân ngaollè ghânjhârân sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna hokomma ghânèka sunnah. Marè iqamah, manjheng jhâ' èt-pelletan. Bagus. Ollè ghânjhârân sunnah. Wa yustahabbu taswiyatus sufufi wal amru bidzalika, wallahu a'lam bissawab. Ya Allah. Manabi, manabi, makanya kitab apa? Sudah bâdâ keteranganna kitab napa'an bân arè bân bâkto. Sudah ada di situ. Ya Allah, astaghfirullahaladzim.